Sepanjang panitanangku dalam barih coba labeh dalam adat nan terpakai. Sungguh pun dalam barih coba labeh dalam adat nan terpakai. Jan rimbun batutuah jan pasa dek barangkui. Nak sakadi mempengokan kepada pangulu nampak buah nagari sarata tuanku nan 19 sidang. Engko elok jolang ku siangkan bari tarangkan bak bulan. Jikonya barek nangka mamiku, jikonya ringan nangka manjenjeng. Jikonya warih nangka manjawe, jikonya pusako nangka manuduang, nangka satampuah lalu sabondong soroi. Jo pengulu nampak buah nagari sarata tuanku nan 19 sidang. Sembah kembali benangku. Angku rata agenda sembah kembali benangku. Sembahlah aku. Sambah ju titah nan diangku dan juang tinggi dia magadang puji bayak dahulu kato sitinah kemudian sambah pes capek kembali sambah benangku. Sembahlah aku. Isi makan apa puluh nam menjadi penelitian nangku dan imun dek betutuh aja pasar-pasar dek barang kui sekali marangku ada yang 2-3 pulau talampau sekali membuka kato 2-3 seketul putih. Nak disiangkan malah nambah hari ini tarangkan nambah bulan nak dicurai dipaparkan. Mangku. Lah ya lo. Lain maundang kujo nak urang na balai urang na lalu kampe angke diadat katun dulu bestina kemudian sambah pecapek kembali sambah orang. Sembahlah. Artinya kos tentang waih nak manyawe pusako nak manjunjang kulipah nak maci adat nak memakai cupak nak maisi libago nak manuang. Yang nampasa nak manampuah dari takambang nak memakai katun mana nak manyapi dalam tombak sebatang dua payung sekaki. Bakar nota suuna sepanjang adat. Jikuknya rajo sadaulat jikuk pangulu saundiko. Makulah diundi anak kemanakan saindu nasa suku nasa tumbang sebuah pawit. Dah diintiang tapi tare dihindang di ruang sakam dipilih atah cie-cie. Nanda yang tuang takadi Allah Ta'ala kaya sungguh. Maka dapatlah kata na semua berkat la boleh rundiang sauku na dapat dan kena hati la boleh rasul dan ketujuh. Dan kama jadi laulat di tengah rumah sambahan anak kemanakan kapai tampik pakai patanyo kapunang tampik pakai mangadu. Kok duduk nak kamarai ranjau ko tagak nak kamanjau arah nak kamalabuhkan takok dibuatan nak kamudukikan korong di pahado. Dan kama begang na racu keadilan ko kusui nak kamanyalasai ko karuh kamu panjani dalam tumbak masabatang di bawah payung sakaki. Iolah nan bari tiang pangkanan tagaknya bari alif di bawah tidak hilang-hilang dia teh tahta majun alam. Tampak tando jo alamat iolah nan masarawa gadang pinadang Aceh nan sajangka pucuk rabuang yu tapak itiak suto bapilin bisa bajaru jamanang makau bakaluk paku sepkuliliang. Selalu menyalu buah lado pilin bapilin buah sirih buatan Aceh di uraju. Nan baserong bugi balang ipah na bajaru jamanang suto na masalu jamanang ameh ratak seketik bajirawe aragu nyu batambah nanya. Buatan anak rando gadis teman bugi di Makassar. Si sampai yang menikah mampu kaki bugi banamu sapi udang lagi bajarun zaman makau tapi watakat zaman ameh na batura kesutu putih. Nambah patang cabiak dipakai entah ku cabiak dilipatan. Disangku bulek daun nipah kilonya bulek batang padi dilihat lipek nak berubah kilonya tak buat tiuk ragi. Itulah kain nabu sako buatan anak pada sikit. Ike pinggang cindai payung sabilan na di wadung sabalun kuku ku di kambang seleba alam. Kain kaliang tapi kaliang diwari baja buah suto makin sasah makin karyang makin mapaneh tambah lambok. Nan manamos yang ban puruak nan besi wasiat dipitaruah sarto manai dipitunjua. Inamu iya muncino untuk pangadupi sakalo napa pucuk papadami api nama helo tonunan pitalah di mengotanjo. Nan baju gadang matangki. Iyalah nan baju gadang sisiak tengiliang baju andun bili duan dun dia bajarun jaman makau nama salo jaman ameh. Salo menyalu buah lado pilin bapilin akacino batabuah dengan api-api. Nambak bintang dusungkui rangi ragu ulamato demak mandang bukan buatan narang galungan nang. Dirame-rame kala muntiang nak garudo dia teh huki domeh pa muntiang doria lupa menjai. Muntiang secara usia lahan kiriman sultan tanah Malako maratui cermin di pinggang dan ingek dan jagolah pada adat ingek diadat nang karusak jago di baku nang kasumbiang. Urang ingek patang pikitu orang jago patang kamadiangan. Ingek sebelum kana itu ingek sebelum nabi. Pancari ngek di batang laban tumbuh di bawah batang dado duri nan tumbuh tiuk tangkai urek menjelo mesu ayah. Ingek nan dia teh punyo tawan di bawah ko main pok tidih ko latang gadang tai galodo ko tibu dari dia. Buntiang dari ampe angke di bawah orang kamanyang ini dipinjam ado ka gunonyo. Ko datang buntiang dope sangku sitawa isi dingin baik tu pemimpin sebenarnya. Ada tanduk timbunan kapa, ada gunung timbunan kabui, ada lurah timbunan ayah. Sipai pangulu balam lawi bumi leba padang lapang lawi lapih padang parawu lawi tak aruh karena ikan gunung terbutuh karena kabui. Urang gadang martabat musabah. Kok tagang nyo wajelo-jelo bukan dua nyo barantian tiang hati lapang pan selesai mencukupi syarat katu jerundiangan. Urang na jadi cenduk yo buka papek datang piawai.
Indak boleh berpiak-piak, indak boleh kian kamari jan menyimpang kemari condong dan condong kemari rabah luri bana dipegang suguh luri menantang pada adat. Jalan luri halu atarantang utang ketung menyelesai. Kau nak luri tentang tali, kau nak tinggi nanyakan budi. Kalau nak alih rasojo basi, kalau nak elok lapang hati. Kalau nak boleh tapat janji, kalau nak taguh pak dikunci. Kalau nak labo buat rugi, kalau nak kayu kue mencari dijual dulu mangko dibadi. Baraki-raki kau dulu beranang-ranang kata pian sugi tambah kau jauh. Pasaki-saki malah dahulu boleh kesenang kemudian barugi mangko labu. Itulah yang dia katakan ukur jangko bari balabih dalam mata. Ukuran pangulu wih jangko pangulu batua bari pangulu baik balabih pangulu barapik. Jika dak tasu sado nak bakian tado no ukuran tak batu tando jangko nalah bengkok taruh no bari nalah sumbiang tado balabih nama nyimpang. Baguru keluar pantai dapat laruso balang kaki baguru kepala ajar nabak bungo kambang terjadi. Tampak gawak di gunung alamat mungkin dari keujan bayi limu kepala tangguang nambak nasi nabi matahan. Kabubu antah kataji bedo runtuh ada runtuh pusako antua budaya Minangkabau. Minangkabau bata luak budi rancak nun titikan baso kari sabilah nama jago adat usarak memimbiang. Kari sekalai dari lawi pakirin najo dari Batam pacik sarak penduke adat dunia dipakai masuk oleh hidup akhirat manusia dilupakan. Nah tampak kudarang dengan hitam colok kesumbu dengan merah. Bagus tentang wari nakama jawik pusako nakama nyunyang kulipah nakama maci adat nakama makai cupak nakama isi libaku nakama nuang. Dalam nampasa nakama nampuah katu namana nakama nyawi lagi tetambang kama makai dalam tombak nasa batang di bawah payuan nasa kaki. Iolah Rahmat Ansari dahulu kini bagala Datuk Bandaru Tinggi. Rahmat Ansari dahulu kini bagala Datuk Bandaru Tinggi. Ali Peter Sultan Mangkuto dahulu kini bagala Angku Bandaru Tinggi. Abdul Karim Labai Bandaru Tinggi. Afrizal Basa Bandaru Tinggi. Afriko Sultan Bandaru Tinggi. Elkiano Sultan Bunsu Nancanggai. Farel Ferdinand Sultan Bandaru Sakti. Abdul Hanif Sultan Rangkayo Basa. Abdul Majid Sultan Panimo. Mustaqim Sultan Mudo. Khairul Azam Sultan Parpatiak. Ihsan Firdaus Sultan Basa Sultan Rangkayo Basa. Firman Ramadan Sultan Rangkayo Gadang. Deko Sultan Bandaru Basa. Ivander Sultan Mudo. Ciko Sultan Bunzu. Muhammad Zaki Sultan Pelindi. Ilham Firdaus Sultan Rumah Panjang. Dafa Sultan Bunzu. Khalif Sultan Rumah Panjang. Rizki Sultan Mudo. Iqbal Sultan Pelindi nan Batua. Miskala Sultan Rangkayo Gadang. Febrianto Sultan Pelindi. Hermansyah Sultan Rangkayo Gadang dan Rendi Sultan Palimo. Akbar Sultan Mudo, Ari Sultan Bandaru, Ismail Sultan Bandaru Panjang, Riki Yakub Sultan Pelindi, Farhan Sultan Bandaru Basa, Abdul Ghani Sultan Sampono, Gema Sultan Pelindi, Fajar Sultan Pandeka, Rashid Sultan Pangenan, Muhammad Alvin Sultan Mudo, Ilham Sultan Bandaru Tinggi, Kenziro Sultan Pelindi, Abdi Sultan Palimo, Arfan Sultan Pandeka, Iqbal Sultan Pelindi, Irsyad Sultan Bandaru, Arselo Sultan Pelindi, Alif Sultan Bandaru Tuo, Gibran Sultan Mudo, Zaki Sultan Pelindi, Haikal Sultan Bandaru Sati, dan Nazif Sultan Palimo. Bagi kok sadon na tuturay tapapahkan tabilang tatukkan di pagkakadyo pangatos sukumbang ng lampit buwan na rin. Ko basula baliw ng kudi labuhan ng ulong di pasara kami ito tapian tapay mandi. Yung minta dipapasya ka lang sa doon ni Pangulunang Pekbuah na kayo sa rato tuang ko ng 9 buwan sidang. Kung kawuki na sa mga manaki ko kalurah na sa mga manurun. Nastapoy lang sa tatapuan ng sa pundong lalus ng poturi landa no di Pangulunang Pekbuah na kayo sa rato tuang ko ng 9 buwan sidang. Ikulah sambahan kumalikan pada aku. Angku dekat Nabi Jalaranyo sembah kembali berangku. Paralah kembali. Sembah kita tinggi dan yang dalam dengan Bali mestinya kata dahulu capek sembah yang kemudian dia sembah berangku. Paralah.
Diwa kalam bakunalah baku sitaran batu nyato di pangulu nampe buah nagari kepada sidang na pangka karjo na pokok pangka kajo pangatos kumbang nampe buah nagari sarto jinjual kajo pangulu nampe suku bako di sidang na pangka labasiangkan bari batarangkan bak bulan dinyo jiko nyo barek nang kamamiku jiko nyo ringan nang kamanjenjeng iolah nang tagak di tiang pangka di bawah tirai langit-langit di atas tahta majun alam nan batok nan deta saluk palangi nan baju gadang batapi nambah serong kain bulan nipah nambah sarawa pinandang Aceh nambah senjato tungkek nambah senjato karih ke pasaran kok pamenanya tungkek kayu kamai jiko dile alamatnya nambah kian saluak banamo saluak timbo ke pasaran orang tibo luak tiok sudut punya rati tiok liko punya marangka paham hakikat tahan dapo manahang sudi diusiase kok lebar tak dapat kita ukur panjang tak dapat kita ligat kita bilai salilik dikarankannya ikek satuang jo kapalo parawo gunjong nampe hujan paneh sampai balinduang kepanasan bataduah kehujanan di anak kemanakan nan sapatai nan sapayong sapataga nan salingka cepat adat nan babaju gadang batapi dia lapeh indak bakatua babalah sainggo dado manadokan pangulu ba alam laweh bapadang lepa nan basarawa pinandang Aceh panuri alui nan lului panampuah jalan nan pasang kok senjatonya karih kebasaran saapa orang bakarajo dinamui karih kebasaran patah lidah pakai kalah patah karih ate mati sabalun deta kadikenakan sebaju baju tagantuang kadipasangkan di hadapan anak joka manakan disaksikan diri kepada Allah paci umanai taguah-taguah pegang pitua are-are kok siang ambil katungke kok malam ambil kakalangulu nan bak patah dinan tuo nan bak curito dinan pandai nan bak kato-kato dinan kau tatukiak jalan mandaki tasindorong jalan menurun adat josarak kota susun bumi senang padi menjadi adat ampe nagari ampe undang nan ampe kita pakai cupak jogantang kok indak dapat dua nan tigo tabang kalai baka simpulan kato sado nantun tinyo jiko nyo baik nang kamamike jiko nyo ringan nang kamanjenjeng labasiangkan ba adi batarangkan ba bulan disilang nang pangka karajo nang pokok pangatos kumbang nampe buah nagari kapado pangulu nampe buah nagari yolah jiko nyo baik nang kamamike jiko nyo ringan nang kamanjenjeng Rahmat Ansari dahulu kini bagala angku datuk bandar tinggi baku angkunyo lapainya orang mudonyo orang basahnya labasiangkan pulau ba ari batarangkan 4 bulan tinyo jikonyo baso di Labuhan Narami di Panca di Medan dan Barajo minta di Papasia gala sado nantun tinyo kok buka-buki nak sama madaki kok kelurah nak sama manurun di Pangulu nampe buah nagari saratu tuanku nan sambiang buah sidang ko sembah kembali parambokan betu mana panitananku iyo banaku sepanjang panitananku dalam baris jubalabeh dalam adan terpakai sungguh pun dalam baris jubalabeh dalam adan terpakai bahkan oleh di hadapan Pangulu nampe buah nagari saratu tuanku nan sambiang buah sidang ambil jalan bamulah kata bayo nanti aku dalam panitannya kalau marat lah merian angku dah satu biji dirajo sembah kembali berangku Allah mulia sembah dititah tinggi dan juang karena labuak di gampali sinah kata dahulu capek sembah dan kemudian disembah berangku Allah diwa kalam genangku menanti jo panitahan ambil jalan bamulah kata bayo jo Pangulu nampe buah nagari saratu tuanku nan 19 sidang jauhlah di Pangulu nampe buah nagari saratu tuanku nan 19 sidang lah dimulaikan ia ke pemuluhan dimulaikan kato nyumpakat kok boleh lah boleh di golongan piala boleh dilayangkan artinya sepanjang panitahan silang bapangka karajo na pokok pangatos kumbang nampe buah nagari insyaallah Bapak Arwihan di Pangulu nampe buah nagari saratu tuanku nan 19 sidang sembah boleh nunggu angku Dr. Ayanda sembah boleh sembah Allah sembah dititah nan diangku dan juang tinggi dia magadang puji baya dahulu kato setinah kemudian sembah be capek boleh sembah Allah ko sepanjang penitahan silang nama pangka karyo nama pokok pangka karyo pangatos kumbang nampe buah nagari ko yang pula di bawah berjalan membelah wakato bayu jo Pangulu nampe buah nagari sarto tangku nan 19 sidang jika Pangulu nampe buah nagari boleh sekalian pecah tapi Allah satipak mengatakan dalam adat sepanjang penitahan pangka karyo pangatos kumbang nampe buah nagari tapi sungguh pun dalam adat yolah katarimo nyohan sepanjang penitahan pangka karyo pangatos kumbang nampe buah nagari
Yolah kabuki na di bawah semua mendaki kalurahan semua menurun. Nah seturut alias pentabab tabuah jupang luna pe buah negari saratu tuangku na 9 buah sidang. Kula sambah dikembalikan pada mau kabeh itu mana penitahan aku. Di mana aku? Panjang penitahan aku dalam Ramadan. Tapi semua pernah Ramadan kok dipanggak kajo pangatus kumbang nampe buah negari namaranak maka manakan saratu ipa dengan lisan. Tak lain tak bukan syukur nikmat kepada Allah kami ucapkan dan terima kasih banyak terlebih dahulu. Dan alhamdulillah ya rabbil alamin senangnya hati pangkat kajo pangatus kumbang nampe buah negari. Kembali sembah berangku. Angko datuk pembijak dan jauh sembah dulu nangku. Kepada Allah kemudian. Sembah kita tinggi dan jauh kadang lebuat di gampali sinah kata dahulu capek sembah dan kemudian disembah berangku. Kepada Allah. Disimak dua kalan menjadi buah panitan jangku. Tinyo bahkan olah batarimo di pangulu nampai buah nagari. Bako disilang na pangka kini itu lah senang tinyo. Pangka kajo pengetis kumbang nampai buah nagari sarato junjuang kajo pangulu nampai suku. Ko sembah kembali perombokan baitu mana panitan aku. Sepanjang panitananku dalam barih coba labeh dalam adan terpakai. Sungguh pun dalam barih coba labeh dalam adan terpakai. Nan dilalukan jo panitahan di pangulu nampai buah nagari kepada junjuang pangka kajo pengatus kumbang nampai buah nagari. Bako nani muka sui adalah sampai kok jama lah paca. Kok balai lah tibo di pulau, kok berjalan lah tibo di bate. Kok pangulu nampai buah nagari. Saratu tahunku na 19 buah sidang. Kok nagari berkajauhan, kok kampuang bau empuk-empuk. Tinyo kok duduk nama orang selo, kok tagak nama orang langkah. Minta dilapih jatinan suci jo ukur najania. Di sidang nama pangka karajo nama